Kamjong District li reikasang hakkasang ot sāda khalei MLA Leishiyo-na inspections vāda makhamashung contractors bingli hāngmathin haira. Illegal immigrants rākazangwui eina indigenous mibingli sākaza maramli mik zangmi khavai Indigenous Peoples Forum Manipur na pohaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phuiningshan ina pāmida lei. Paobing meisaina nganā ngarumsa. Kamjong District li reikasang hakkasang ot sāda khaleiwui kashok kazang Phungyar MLA Leishiyo Keishing na inspections vāda makhamashung contractors la agencies bingli hāngmathin haira. Standards makakashung la ot makup kasangli kasaka legal actions khuira kaji hāngmathin haira. MLA li ngasoda Kamjong Headman Hoping Chithung kala Village Authority wui mibing local yarui kathānabingla inspections chili zanga. Khamataiya project zatda khalei Sabhavana Mandap kala Ava Market Complex Kamjong Headquarters alungli sāda khalei chila athumna vāzanga. Chiwui ot 2021 li haophok kahaina, kha zingkum phangā kananai hailala, la lupā mihailala, projects chi mathāda masā makupla leida leiya chi. Ot kashungda makasā contractors bingli MLA Leishiyo-na makhamayā phongshok haira. Yaruiwui reikasang hakkasang khavai funds chi kachichāwui vang sāvaida leida contractors MLA china makhamayā phongshok haira. Projects chiwui tender chi detailed projects report athishurda miya, kha kachanga mangā khavā maleithuwa da MLA china maikashi phongshoka. Makhamashung ot sālaga contractors bing ningkhān eina zatda lei, kha athumli ain da kharom khuira kaji MLA china hānghaira. Rigid pavement road projects wui vang sanction sākahai budget li 32% suitāda ot mihaowa kaji maramlila MLA china ningkakharik phongshoka. Kala chi ridawui otli shoida khalei contractors horzak chili mipapam haowa da hānga. Masāthukmana da theikahai mi chiwui eina yaruina khi chihānpaira khala da MLA china khangahān sai. Athumna shongfa repair kasā otla vāyangda repair sāthathar shongfa chi masishun eina leikasā theikhuihaira. MLA Leishiyo-na Kamjong District Hospital li vākhayang tharan basic facilities khavāt theikhuihaira. Ana kakazānaobing chili khararchan kasā samphanga. La darkar kasābingli lupā khangachonla mihaira. Phaklang kaitāda la tuingashit achom maningla, ithumwui mibing khayākakā decent healthcare samphangrana da MLA china hānga. Nursing College semda khaleila vāyangda ot kasā mangā makhavā theikhuihaira. MLA china 50 bedded arishang semda khalei chila vāyanga. Chili standard makakashung construction materials singkasā theihaowa. Leishiyo-na phaklang chili kasā eina kha kakathak eina ngalāngda kaitā haowa chi. Khangahān tharan chili ot kasā akhana kahāng materials quality makhamathāwui maram ana contractors li hānga. Kha contractors china chithāda sākhavai zimihaowa chi. Sāda khalei chi lupā khayam kazāmang maningla mikumo mirin endangered sāda khaleina da MLA china malungvātlāk eina hānga. Inspection li theikhui kahai athishurda Leishiyo-na accountability demand sāhaira. Shokda khalei chi contractors bingli phenraka athumli check masāla sāngasakda khalei sorkar departments li phenra khala da MLA china khangahān sai. Yaruili sāzang ngasakda kakharama kaikhana tongzā pama Kamjongli nothāda lei da kaji MLA china hānga. Hoping Chithungnala machān sangda Kamjongli major projects commissions masāmana kaji hānga. Hi governance makhamathā mang maningla nokathā otsakna da mahuināranglakha authorities bingna yangsangmi phalungra kaji Chithungna hānga. Pao hi Imphal Times li kakhuina. Illegal immigrants rākazangwui eina Manipurwui indigenous mibingli sākaza leida khalei sorkarna mik zangmi khavai Indigenous Peoples Forum Manipur na pohaira. Forum china kahāng Myanmar kala Bangladesh wui eina illegal immigrants rākazang National Highway number 2 kala number 37 eina rākazang makhamashung documents singlaga rākazang hi common kasā kala kapaiya zatkhanang sāhaira. Illegal immigrants rākazangwui sākaza matailāk eina Jiribam District li theiya. District chili 1951 kala 2011 alungli populations 80.22 mataisanga. 2011 liva Muslim na Jiribamwui populations khamataiya ngasāhaira sāda demographic shift leingasaka kaji forum china hānga. State wui mishing Chungkasang hi illegal immigration zangda natural populations growth li kānhaira. China socio-political landscape li sāzat leida forum china hānga. Bihar, Odisha kala Assam kathāwui eina ot kasānao rākazang china Manipur wui workforce dynamics ngacheihaira. Migrants bingna semi-skilled kala unskilled ot kachunga khuihaira kajila hāngsanga. Manipur li 1969 eina 2001 wui alungli makhangachā populations chungkasang maramlila forum china pheichitheiya. Kangpokpi kala Churachandpur kathāli khamong mataikasang hi mi mashing mataikasang mang maningla hakmeiya geopolitical kala security concerns li ngasunna. Ayarwui mi rāzangda remittances mataikasang chi governance, resource distributions kala ethnic dynamic li sāzada khaleina da forum china hānga. Forum china kahāng aruihon khaung 966 na recognize ngatanda lei, chi khaung 2803 leikahaili mataikasangna. Khaung katharbing chi Kangpokpili 308, Churachandpurli 281, Chandelli 205, Tengnoupalli 130, Senapatili 27, Pherzawl-li 14 kala Ukhrulli phangā zanga chi. Kha horzak kahai, shānkakhui, ngacheiung ngacheivā kasā leida khaung kathar total 970 chilila discrepancy leiya da hānga. Imphal Valley li khaung 587 wui eina 544 suitāda urbanizations kala municipal expansions chitheiya. Jiribamlila 102 khaungwui eina 58 tāhaira. Kha Tengnoupalli 232 wui eina 446 chungkā, Chandelli 126 wui eina 140 kāhaira. Sadar Hills Kangpokpili 179 wui eina 534 kashunghaira. Churachandpurli 216 wui eina khaung 544 kashunghaira. Tipaimukh eina Henglep District li 104 wui eina 72 tāhaira kaji forum china machānsanga. 1952 wui eina 1985 alungli Manipur Legislative Assemblies li tribe ngatateidawui minganin mashingla ngacheida khalei maramla hānga. Electoral College 1952 to 57 li Naga MLAs shini, Kuki MLA akha, Paite MLA akha leisai. Manipur Territorial Council 1957 to 62 li Naga MLAs chishat, Paite MLAs akha, Thadou Kuki MLA akha. First Manipur Territorial Assembly 1962 to 67 li Naga MLAs chishat, Paite MLAs akha, Thadou Kuki akha leisai. First Manipur Legislative Assembly 1972 to 73 li Naga MLAs 13, Kuki Chins minganin tharuk kashunga. Kakhane second, 1974 to 79 la third, 1980 to 85 assemblies li Naga MLAs suitāda tharā onhaowa. Kuki Chin representations chiko kashunghaowa kaji forum china kapisanga. Demographic shifts hiwui eina Manipurli social turmoil tuishots kala communal tensions leingasakda lei. Demographic khangachei china yaruirin lansinrin socio-economic politic system li sāzaiya da forum china hānga. Demographic challenges hi mashungmi khavai imbalance khalei chi thakta yangsang khami Indigenous Peoples Forum of Manipur na sorkarli ngakaohaira. Manipur Indigenous Committee essential threat leida lei, athumwui machut, ngashan kala mashunli threat leida lei da forum china hānga. Indigenous naobingli marginalize masākhavai, sidelined masākhavai, illegal immigrants na mashing machungmeikhavai, illegal immigrants rākazang khaung mangachāla chungkasang political dynamic ngacheida khalei hi mathāda yangsang phalungra kaji Indigenous Peoples Forum Manipur na kapishoka. Manipur Imphal East wui Hata apamli Muslim naobingna Waqf Amendment Act 2025 li makhamayā mass rally zathaira. Ngachei kahai legislation chi Manipur state li mashurpaimara da protest kazatnaobing china ngavaohaira. Athumwui religious mashunli ngākmi khavai kala community resources mashimān ngasak khavai ngakaohaira. Sorkarna athumli manganāsangmiakha democratic protest sāvāphara da lei. Rally chi rot khamarat mashokmana. Jiribam Imphal Railway Line Project kupsang khavai kankhana saikora yangsangda lei da Minister of State for Railways and Food Processing Industries Ravneet Singh na hānghaira. Maram chi Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba li ngahān kakā kapit eina mikasangna. Thuikahai kachāngli Parliament Zero Hours li Minister china kahāng 111 kilometers kasāng railway project chi Imphal eina Indian Railway Networks ngasunmi khavai semda khaleina. Chiwui estimated aman lupā 22,274.57 crores na. Kala chiwui eina 14,423 crores hi 2024 mayo kachāng eina tangda shichin haira. Minister china kahāng Jiribam Khongsang section 55.36 kilometers chi phase khani eina kupsanga. Jiribam Vangaichungbao segment 11.80 kilometers chi 2017 marunli kupsanga. Vangaichungbao Khongsang sections 43.56 kilometers na 2022 P li kupsanga chi. Taida khalei Khongsang Noney 18.25 kilometers kala Noney Imphal 37.02 kilometers wui ot sāmahungda lei. Ot mangā kakhuili ngalei apam kakhui forest clearance, akhap akai kahong, statutory approvals, terrain wui kasak, law and order issues kala climatic conditions wui kasak kahap samphanga da Minister china hānga. Kha railway line chi kashap eina tangda thakta kupsang khavai hotnā kapai hotnāda lei da Minister china hānga. Ministry of Home Affairs na thānda Meitei eina Kuki chān ngazek kahaili propose kasā point tharuk chi makhuisangmana kaji Kuki-Zo Council KZC Chairman Henliaithang Thanglet na phongshok haira. Kala New Delhi li tarik 5 thang kapam chān ngazek chili kazang All Manipur United Clubs Organizations, AMUCO, Federations of Civil Society, FOCS, Kangleipak wuili legitimate mandate maleimana kajila KZC kathāna china hānghaira. Chān ngazek chili Kuki-Zo Council eina Zomi Council wui mi vāzanga. North East Now pao athishurda maram hi Thanglet na Committee on Tribal Unity, COTU wui angarān angi Kangpokpili achahon pemthang kahāngna. Angarān angi chili Kuki Inpi Sadar Hills, Thadou Inpi Students Bodies kala shanao group bingla vāzanga chi. Point tharuk proposal chili violence malei khavai kapo, rot khamarat shok khangasakbingli kasaka administrative actions kakhui, khutlai hai katāli kakatom, governance na chingri kahai kasāli kakatom, national kala state chānreili kahap malei khangasak, internally displaced persons bingli shim hanung khangasak, rot khamaratna sāza kahai apambingli hak kasang reikasang ot mik zangkhami kala MHA li chān ngazek leida kapong resolutions khuikharā hibing hi zanga. Imphal Airport ngalemli hand grenade haikasā phākhuihaira. Imphal West District Khari Awang Leikai shong political activist Haobicham Kitajen wui shim ngavei pamli hand grenade chili ngasoda khanaowa warning kaji note haimihaisaiya da police na hānga. Grenade chi ayang ngathor apam chili kakānnaona theikakhuina. Police team kala bomb disposal squad na vāyangda ngathor pung 8 katā atamli grenade chi safe sāda defuse sāmihaowa. Otshot chiwui case thāsanghaira, grenade chi khipāna khiwuivang haikhami phongshok khavai sādalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Kamjong District li reikasang hakkasang ot sāda khalei MLA Leishiyo na inspections vāda makhamashung contractors bingli hāngmathinhaira. Illegal immigrants rākazangwui eina indigenous mibingli sākaza maramli mik zangmi khavai Indigenous Peoples Forum Manipur na pohaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimikshong sāserranu.